Ирон адӕмӕн бирӕ хорздзинӕдтӕ балӕвар кодта Хуыцау. Уыцы ӕвӕджиауы хӕзнатӕй иу ӕнӕмӕнг у ирон фӕндыр. Ӕмбӕхсдзысты ӕнӕхъӕн дунейы ӕрдхӕрӕны зӕлтӕ, ӕмӕ сӕ дӕсны фӕндырдзӕгъдӕджы къухтӕ базонынц сыгъзӕрин ӕхсӕрдзӕнтау ракалын йӕ рӕбынтӕй ӕмӕ уӕд уыдон цӕхӕркалгӕ сӕмбӕлынц адӕймаджы зӕрдӕйыл, байдзаг ӕй кӕнынц ӕбӕрӕг ӕмӕ тыхджын ӕнкъарӕнтӕй, уӕларвон тӕмӕссаг комулӕфтӕй. Ирон фӕндыры фарн афтӕ ӕгӕрон у, ӕмӕ йӕ абарӕн ис ӕрмӕст ӕрдзы ӕнӕбын бӕркӕдтимӕ. Уӕвгӕ йӕ мыртӕ схонӕн ис ӕмхъӕлӕсон ӕгас дунейы ӕрдзимӕ, ӕмӕ уый фӕрцы афтӕ ӕхсызгонӕй хизынц уыдон канд ирӕтты нӕ, фӕлӕ ӕндӕр адӕмыхӕтты зӕрдӕтӕм. Уыцы уӕларвон тых кӕй къухтӕй ӕвзӕры, уыдон та фӕндыримӕ ӕнӕмӕнг баст вӕййынц сӕ зӕрдӕйы рӕбинагдӕр тӕгтӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй тынг раст сты Дойаты Мураты ныхӕстӕ, фӕндыры зӕлтӕй фӕдзуры мӕ зӕрдӕ, зӕгъгӕ. Куыд нӕ уыд Ирыстоны рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕсны фӕндырдзӕгъдджытӕ. Ирон адӕмы ӕппӕт цины хабӕрттӕ-иу уыдон срӕсугъд кодтой, уагътой зӕрдӕтӕм ӕхцондзинад, фарн ӕмӕ амонд. Куыд фӕзӕгъынц, цард фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕуы. Абон дӕр уыцы рӕсугъд ӕгъдау дарддӕр чи хӕццӕ кӕны, йӕ ӕвидигӕ курдиаты фӕрнджын бӕркӕдтӕ адӕмӕн чи не вгъау кӕны, уыдонимӕ ис ӕппӕт ирон адӕмы уарзон хъӕбул, фӕндыры цагъды зӕрингуырд Дзуццаты Сослан. Сослан Дзуцев в нашей республике уже достаточно знакомое и известное имя. С ним ассоциируется самое яркое и воодушевленное исполнение на гармошке. Я с ним знакома, в общем-то, с преподавательской, с периода преподавательской деятельности. Всегда этого человека отличало творческое, очень увлеченное отношение к национальному искусству. И как бы это, естественно, является основой для того, чтобы сказать о нем, что он высокопрофессиональный человек, человек, который всегда стремится своим исполнением увлечь слушателей, даже тех, которые не первый раз его слушают. Вот в этом, мне кажется, и заключается творческое мастерство, когда человек умеет каждым своим новым исполнением, даже уже сыгранного произведения, внести в него новую нотку радости и новую нотку удовольствия восприятия национального искусства. Когда человек профессионально ярок, на мой взгляд, немаловажно, является ли он и человечески таким интересным, и человечески, несмотря на те высоты, которые он достиг, простым, искренним и комфортным в общении. Благо, что у этого юноши он не лишен вот этого умения хорошо совмещать человеческий дар и высокопрофессиональное искусство. Я ему хочу пожелать здоровья, естественно, и огромных творческих успехов, чтобы всегда он мог достойно представлять нашу республику и прославлять ее. Дзуццаты Сослан ӕрыгон фӕндырдзӕгъдӕг. Куыннӕ ис махмӕ нӕ республикӕйы фӕндырдзӕгъдджытӕ, бирӕ хорз фӕндырдзӕгъдджытӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕй Сослан куыд рӕсугъд цӕгъды, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ӕмбал нӕй. Йӕ цагъд куы райдайы, уӕд мӕнӕ цыма растӕндӕр Терк, Терчы улӕнтӕ афтӕ фӕд-фӕдыл згъорынц мӕ суадоны гуылдзӕлтӕ, суадон куыддӕриддӕр рӕсугъд цӕуы, афтӕ уымӕн дӕр йӕ цагъд афтӕ рӕсугъд вӕййы. Абаргӕйӕ, уӕд мӕнӕ куыд зӕгъӕм, ӕрдзимӕ, ӕрдзимӕ ӕмхуызон вӕййынц йӕ цагъд дӕр. Афтӕ фӕзӕгъынц, Хуыцауӕй лӕвӕрд у курдиат, фӕлӕ ма ды афтӕ дӕхицӕн не нкъарыс ӕмӕ уый хӕсывӕрд дӕр у. Хӕсывӕрд дӕр у уый тыххӕй ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, Хуыцау курдиат куы радта адӕймагӕн, уӕд ӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕнхъыл куы нӕ хардз кӕна, уӕд фӕзӕгъынц, уый, дам, тӕригъӕддзинад у. Фӕлӕ ӕз мӕхицӕн уымӕй уыцы тӕригъӕдӕй нӕ тӕрсын, уый тыххӕй мӕ ӕнӕвгъауӕй хардз кӕнын. Кӕддӕриддӕр Хуыцауӕн бузныг фӕзӕгъын, ахӕм курдиат мӕнӕн кӕй балӕвар кодта ӕмӕ мӕ бон искӕмӕн ӕнцойдзинад хӕссын кӕй у, уый тыххӕй. Тӕнӕг ӕнкъарӕнтӕ кӕцытӕ сты, лыстӕгӕй сӕм куы акӕсай, уӕд уыдон, ӕвӕццӕгӕн, хаттӕй-хатт дзыхы дзырдӕй сӕ нӕ вӕййы зӕгъӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фӕндыр ахӕм инструмент у, ӕмӕ уый руаджы ис цыфӕнды ӕнкъарӕн дӕр раргом кӕнын ӕмӕ йӕ ӕнӕсусӕгӕй зӕгъын. Мӕ фыдымад тынг рӕсугъд цагъта фӕндырӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йе рдӕр ма цӕгъды. 97 азы йыл цӕуы ӕртӕккӕ, фӕлӕ абоны онг дӕр ма фӕндыр йӕ хъӕбысмӕ сисы ӕмӕ фӕлвары цыдӕртӕ рацӕгъдын. Ӕмӕ фӕлӕ уӕддӕр Уӕдӕ гыццылӕй рынмӕ уымӕ хъуыстай? Гыццылӕй рынмӕ йӕм хъуыстон, арӕх нын-иу цагъта. Стӕй уӕд Ӕмӕ дӕ никуы архайдта сахуыр кӕнын уӕд раздӕр? Нӕ, ахуыр кӕнынмӕ мӕ никуы архайдта. Фӕлӕ ма иу рӕсугъд хабар уыдис. Мӕхӕдӕг ӕрдойнаг дӕн ӕмӕ Ӕрдоны-иу уыдис раздӕр, Ирмӕ сӕ мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын хъазтизӕртӕй уыд, сыхӕй-сыхмӕ-иу хъазтизӕртӕ уыд. Ӕмӕ-иу мӕ мӕ фыды мад рахон-бахон кодта, цом дӕ уым дӕр фенӕм, уым та цавӕр хъазт, йӕхӕдӕг дӕр-иу хъазты цагъта. Ӕмӕ-иу афтӕ хъазт-иу куы цыдис, уӕд-иу фӕндырдзӕгъдджыты цур лӕууыдтӕн, сӕм-иу кастӕн ӕмӕ сӕм-иу мӕхинымӕр хӕлӕг кодтон, зӕгъын, куыд рӕсугъд мыртӕ исынц уыцы фӕндырӕй, зӕгъгӕ, куыд рӕсугъд хъӕлдзӕгдзинад хӕссы. Фӕндыр-иу куы сцагъта, уӕд-иу иууылдӕр ӕмдзӕгъд кӕнын райдыдтой, кафын-иу райдыдтой, зарын-иу райдыдтой. Ӕмӕ зӕгъын, ацы фӕндыр стыр тых и, уый гыццылӕй рынмӕ дӕр ӕмбӕрстон. Мигӕнӕн куы байдзаг вӕййы, уӕд ӕнӕмӕнг йӕ былтӕй акӕлы, уыйау адӕймаджы зӕрдӕйы дӕр. Хуыцауӕй лӕвӕрд сусӕг тых, курдиаты ӕвӕрӕнтӕ цасфӕнды куы мбӕхсай, уӕддӕр иу афон уыдон ратонынц ӕмӕ хӕххон суадонау атындзынц размӕ. Афтӕ рауад Сосланы хъысмӕт дӕр. Кӕд ӕмӕ ӕвддӕсазыкконӕй райста фыццаг хатт йӕ къухмӕ фӕндыр, уӕддӕр йӕ уды рӕбынтӕ рагӕй уыдысты дзаг ирон фӕндыры тӕмӕссаг тыхӕй, йӕ курдиаты диссаджы лӕварӕй. Уымӕ гӕсгӕ йын йе мкъласон чызджытӕ фыццаг хатт цы цӕгъдтытӕ бацамыдтой скъолайы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ, уыдон Сослан уайтагъддӕр базыдта ӕмӕ хӕрзчысыл рӕстӕгмӕ йӕ дӕсны цагъды кой скъолайыл айхъуыст. Уалынмӕ, куыд фӕзӕгъынц, Хуыцау йӕхӕдӕг не рцӕуы, фӕлӕ искӕй рарвиты лӕгӕн йӕ размӕ. Иу хатт Ӕрдонмӕ ӕрцыдис Гӕздӕнты Булат концертный программӕимӕ. Ӕмӕ уӕд Ӕрдоны нӕ ахуыргӕнджытӕй чидӕр афтӕ бакодта, мӕнӕ дам ма ацы лӕппуйы фен, зӕгъгӕ. Мӕ бахуыдтой Булатмӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ цуры цӕгъдын дӕр нӕ уӕндыдтӕн, фӕлӕ ӕрбадтӕн ӕмӕ цыдӕртӕ ацагътон ӕмӕ мын уӕд мӕ музыкальный даннытӕм ӕркастис. Мын уӕд афтӕ зӕгъы, цавӕр фӕндон, цавӕр фӕндтӕ, дам, дӕм ис, кӕдӕм, дам, цӕудзынӕ дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын мӕ хъӕуы, фӕндыдис мӕ экономикон факультетмӕ, нӕхи университетмӕ. Ӕмӕ мӕхи дӕр рӕвдз кодтон уырдӕм. Мӕхимӕ гӕсгӕйӕ ныфсджын уыдтӕн, ӕмӕ мӕм афтӕ мӕм касти, ома бахаудзынӕн мӕ ахуыр кӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Стӕй мӕ ныййарджыты дӕр афтӕ фӕндыдис, мӕ фыды дӕр, мӕ мады дӕр. Уыдонӕй фӕстагмӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, иннӕрдӕм фӕзилдзынӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма дыууӕ боны хъуыдис фыццӕгӕм экзаменмӕ университеты ӕмӕ уырдыгӕй уӕдмӕ гӕххӕтт райстон ӕмӕ сӕ училищемӕ бахастон, аивӕдты училищемӕ. Ӕмӕ уым Уӕдӕ иу афӕдзы дӕргъы дӕ цард аивта, нӕ? Иу афӕдзы дӕргъы дӕр нӕ, фӕлӕ цалдӕр мӕймӕ. Аивады мидӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ахуыргӕнӕг уыдис Гӕздӕнты Булат. Булат мӕнӕн аивады ахӕм фӕндаг снывонд кодта ӕмӕ йын абоны онг дӕр стыр бузныг ын дӕн. Булат йӕхӕдӕг Ольгинскӕйӕ рацӕугӕ у ӕмӕ мӕхинымӕр-иу бирӕ хъуыды кодтон, зӕгъын, Булатӕн бузныг цы хуызы зӕгъон. Йемӕ уӕртӕ архивты ссардтон адӕмон цагъды скъуыддзаг. Раст куы зӕгъон, Спартакты цыдӕриддӕрмӕ дӕр дзы нӕ уыд. Ӕмӕ уыдонӕй цагъд сарӕзтон мӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ скодтон сӕрмагондӕй Булаты номыл. Искӕй куы скодтам мӕнӕ телеуынынадмӕ, уӕддӕр Олгинскӕмӕ ныццыдыстӕм, сӕ адӕм дӕр дзы равдыстой, равдыстам сӕ цӕрджыты, как бӕрӕгбон дзы уыдис ӕмӕ иууылдӕр уым ӕмбырдӕй уыдысты. Ӕмӕ уыцы цагъд Ольгинскӕйаг цагъд сӕрмагондӕй балӕвар кодтон мӕ ахуыргӕнӕджы номыл ӕй скодтон мӕ Гӕздӕнты Булатӕн. Сослан ахӕм сывӕллон уыдис, хӕрӕй иронау куыд зӕгъон, фанат. Иронау куыд уыдзӕн фанат? Зӕрдӕргъӕвд. Зӕрдӕргъӕвд уый иу хъуыддаг у. Зӕрдӕргъӕвд уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ размӕ бырста, цӕмӕй алцыдӕр ӕрцахса. Иу минут афтӕ нӕ уыди, хой та куыд уыдзӕн, мӕнӕ хой та куыд уыдзӕн, нӕ фарстайӕ. Стӕй йӕ цӕмӕй зыдтон, ӕнхъӕлдтон ӕртӕ Хъуылаты Зирӕ у йӕ мады, йӕ фыды мады хо, нӕ? Ӕмӕ ӕз ӕнхъӕлдтон, ӕмӕ ам цӕры Хъуылаты Зирӕмӕ. Гъермӕ мӕм горӕтаг сывӕллӕттӕ уыдис. Ӕмӕ Сослан ӕрдонӕй цыдис, уый кӕцӕй зыдтон, мӕ иу, чи зоны мӕ ӕстӕм сахаты рдӕгыл дӕр урок райсомӕй скодтон. Иу хатт уӕдта афтӕ куы уыдаид, Сослан гыццыл байрӕджы кодта. Сослан гыццыл цыдӕр цӕттӕйӕ мӕм ӕрбацыдис. Уый уыди диссаджы сывӕллон. Ӕртӕккӕ дӕр диссаджы сывӕллон у. Афтӕ йӕхицӕй дӕр аз, фӕлӕ мӕнӕн нырма сывӕллон у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Сослан нырма йӕхи равдисдзӕн, ӕртӕккӕ куыд мӕнӕ цӕгъдӕг ӕвдисы, фӕлӕ нырма бирӕ равдисдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, композици. Ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕнӕниздзинад фыццаджыдӕр ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы куыд фӕхъӕлдзӕг кӕна ирон адӕмы, стӕй нӕ ирон аивад бӕрзонддӕрӕй-бӕрзонддӕр куыд иса, афтӕ. Сосланмӕ куы кӕсай, мӕнӕ сценӕйы дӕр уӕд фӕндыримӕ цӕргӕ кӕны Сослан. Ӕмӕ кӕд ахуыр фӕци ӕмӕ классический цӕгъдтытӕ кӕны, уӕддӕр ӕй тынг фӕнды нӕхи адӕмон цӕгъдтытӕ куы кӕнид. Мӕ цӕсты у тынг хорз диссаджы фӕндырдзӕгъдӕг. Ӕмӕ ма йын ноджыдӕр бантысдзӕни Сосланӕн. Сослан кӕдфӕндыдӕр ӕм фӕндырӕй цӕгъдын цӕуы. Йӕхиуыл тынг кусы. Уый уымӕй бӕрӕг у, ӕмӕ йӕм куы кӕсай, куыд цӕгъды, уый алчидӕр базондзӕни, йӕхиуыл кусы, уый. Йӕхиуыл куы нӕ кусид, уӕд афтӕ дӕр нӕ уаид. Мӕ уый тынг раст кӕны. Тынг дард ацӕудзӕн Сослан, мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕ хистӕр фӕндырдзӕгъдджытӕ та Реуазты Симӕ гъер уыдонӕй раздӕр дӕр ма уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндырдзӕгъдджытӕ, фӕлӕ уыдоны мах нӕ зонӕм, уыдоны зонгӕ сӕ кӕнӕм, фӕлӕ сын се сфӕлдыстад махыл нӕ сымбӕлдис, уый тыххӕй ма мах бирӕ кӕстӕр стӕм. Ӕмӕ гъер мах куы рӕзтыстӕм, уӕд хъуыстам Реуазты Симӕйы цагъдмӕ, Мыстулаты Ирӕйы цагъдмӕ. Ӕмӕ кӕд мӕ ахуыргӕнӕг Булат уыдис, уӕддӕр уыдоны цагъдмӕ хъусгӕйӕ дӕр нӕ цагъд ивта. Йӕ адӕймаг цӕмӕ фӕхъусы, зӕгъӕм, кӕмдӕр цӕргӕйӕ, ӕндӕр адӕмыхатты дзырдмӕ хъусгӕйӕ, адӕймагӕн йӕхи дзырд дӕр куыд аивы, музыкӕйы дӕр афтӕ у. Кӕй цагъдмӕ хъусай, дӕ цагъд уый хуызӕн кӕны. Стӕй ма мын уыдис тынг уарзон фӕндырдзӕгъдӕг, уый Ир ӕмӕ Симӕйы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕстӕр фӕлтӕрӕй у. Фӕлӕ у тынг курдиатджын. Йӕ цагъд тынг цыдис мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ уый у Чочиты Батрадз. Ӕрдонмӕ нӕм-иу концертимӕ куы рцыдысты, уӕд-иу концерт нӕ бафӕцис, фӕлӕ-иу Батик куы ацагъта иу цалдӕр цагъды, уӕд-иу ӕз концерт фӕуагътон мӕ-иу нӕхимӕ згъоргӕйӕ мӕ-иу ахуыр кодтон сӕ, цӕмӕй мӕ ма ферох уа, куыд цагъта, зӕгъгӕ. Йӕ афтӕ бирӕ кӕмӕдӕрты хъуыстон, зӕгъӕм, Куытиаты Золойты Бела тынг рӕсугъд цагъд кӕны, тынг фӕлмӕн цӕгъды. Йӕ цагъдмӕ сахатгай мӕ бон у мӕ хъусын. Гъер ахӕм фӕндырдзӕгъдджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гъер мӕнӕ Ира, Сима, Бела, Батрадз, уыдон бирӕ не сты. Курдиатджын фӕндырдзӕгъдджытӕм тынг бирӕ ис кӕстӕр фӕлтӕры хсӕн дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ахӕм бынтон ӕндӕрхуызӕн фӕд чи уадзы ӕмӕ бынтон йӕхи взагӕй чи дзуры, ахӕмтӕ бирӕ не сты. Ӕмӕ кад сын кӕнӕм. Хистӕр фӕлтӕры тыххӕй куы дзурай, уӕд та мӕ царды уыдис ахӕм ӕхсызгондзинад, кӕцы, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ-бирӕ азты фӕстӕ дӕр ма-иу ӕрхъуыды кӕндзынӕн ӕмӕ ма-иу ӕй бирӕ азты фӕстӕ дӕр дзурдзынӕн. Уый тыххӕй мӕ мӕхимӕ амондджын кӕсын, Ӕлборты Феликсимӕ зонгӕ кӕй уыдтӕн, уый тыххӕй. Уый ахӕм адӕймаг уыдис, ӕмӕ йӕ чи зыдта, уыдон иууылдӕр иу дзыхӕй дзырдтой, ома мах стӕм амондджын, демӕ зонгӕ кӕй стӕм, уый тыххӕй. Феликс нӕ республикӕйӕн уыйбӕрц сарӕзта, уыйбӕрц, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дыккагӕн ахӕм адӕймаг ссарын зын у, зынгомау у. Йӕ музыкӕ йын чи нӕ зоны ӕмӕ йӕ чи нӕ уарзы, ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕй дарддӕр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ ахӕм адӕм не ссардзыстӕм мах. Кинотӕм, спектакльтӕм тынг бирӕ ныффыста. Уайтагъд-иу фыццаг хатт сӕ-иу куы фехъуыстой, Германы, зӕгъӕм, Ах, любовь кино куы рацыдис, уӕд ӕй абоны онг хьом цыдӕриддӕр мелодитӕ ис, ӕппӕт Ирыстоны адӕмы зӕрдӕтӕ дӕр ӕрцардысты. Фыццаг хатт сӕ куыддӕр фехъуыстой, уӕдӕй абоны онг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ загътон ӕй, тынг сӕрыстыр дӕн уыцы хабарӕй. Уӕлдай сӕрыстыр та дӕн уымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ Феликс мӕн банымадта аккагыл. Мӕхӕдӕг мӕхицӕй уыдӕттӕ дзурын, уый, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕу, фӕлӕ афтӕ уыди мӕ уӕдӕ куыд радзурон. Иннӕтӕй уӕлдай мӕ уӕлдай курдиатджыныл банымадта ӕмӕ мын уымӕ гӕсгӕ мӕ номыл снывонд кодта стыр симфонический поэмӕ. Фыст ӕрцыдис ирон фӕндыр ӕмӕ симфонический оркестрӕн. Герой цалдӕр хатты йӕ цагътон нӕ филармонийы сценӕйыл, нӕ оркестримӕ. Иу хатт йӕ райгуырӕн боны фӕдыл ӕмбырд уыдис, иннӕ хатт та йе мысӕн бон ӕмӕ хъыгагӕн. Дыууӕ хатты дӕр ӕй ацагътон, дыууӕ хатты дӕр мын алыхуызӕн рауад. Фыццаг хатт мын рауадис, цагътон, уӕнгӕ дӕр нӕ кодтон, уый тыххӕй ма оркестримӕ цӕгъдын, дирижеримӕ цӕгъдын. Дирижер уыдис Павел Едых, уый бынтон ӕндӕрхуызӕн цӕгъдын хъӕуы. Дызӕрдыг кодтон, рауайдзӕн мын, нӕ мын рауайдзӕн, уый тыххӕй мӕ фыццаг хатт куы фӕцӕгъдыс исты произведени, уӕд адӕймаг, артист уӕлдай йӕ миддуне ӕндӕргъуызӕн тыхст вӕййы. Фӕлӕ дыккаг хатт куы цагътон, та мын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын цӕгъдӕн мын уыдис, уый тыххӕй мӕ цас цыдис произведени, уыйас Феликс афтӕ мӕ цӕсты уӕлхъус уыдис. Йӕ алы ныхас дӕр, йӕ хъӕлдзӕг хабӕрттӕ, йӕ мелодитӕ, йӕ анекдоттӕ, йӕ зонд нын куыд амыдта, цард нын куыд амыдта, йӕхӕдӕг ӕй куыд ӕмбӕрста, уыдӕттӕ иууылдӕр мӕ цӕстыты уӕлхъус афтӕ мӕнӕ кинолентӕ куыд вӕййы, афтӕ дыууӕрдӕм кодтой. Стӕй ӕрваддӕр Ӕрыдоны райгуырдтӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр дӕ царды стыр фӕд ныууагъта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райгуырӕн хъӕу цыфӕнды адӕймагӕн дӕр йӕ царды стыр фӕд ныууадзы. Йӕ райгуырӕн хъӕумӕ адӕймаг кӕдфӕнды дӕр фӕстӕмӕ акӕс-акӕс фӕкӕны, бынтон дард куы фӕцӕры ӕмӕ бынтон хорз ӕндӕр бӕстӕйы дӕр ма куы фӕцӕры, еуӕддӕр. Абоны онг мӕнӕн дӕр мӕ хъӕу у тынг уарзон, нӕ хъӕуы цӕрджытӕ мын сты тынг уарзон адӕм. Стӕй ма Ӕрдон нӕ республикӕйы мидӕг ахӕм хъӕу у, кӕцы радта тынг бирӕ аивады кусджытӕ нӕ Ирыстоны цӕрджытӕн, нӕ Ирыстоны адӕмӕн. Тынг бирӕ. Советон Цӕдисы адӕмон артисттӕ дӕр нӕм ис. Адырхаты Светӕ, Тӕбӕхсӕуты Бало, Саламты Къола. Фӕндырдзӕгъдджытӕ куы райсӕм, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, бӕркадджындӕр фӕд чи ныууагъта ирон фӕндыры, уыдоны хсӕн дӕр ис ахӕм нӕмттӕ Мыстулаты Ир ӕмӕ Реуазты Симӕ. Уыдон дӕр ӕрдойнӕгтӕ сты. Уымӕй уӕлдай ма мӕ фӕнды зӕгъын, сыхӕгтӕ стӕм. Иу уынджы цӕрӕм ӕмӕ Ӕрдонӕй рацыдис тынг бирӕ интеллигенци, Ӕрдонӕй рацыдис курдиатджын дохтыртӕ, ис нӕм хъӕбатыртӕ, ис нӕм спортсментӕ. Гъер цӕмӕндӕр афтӕ уыд, стӕй Ӕрдоны мидӕг уыдис ӕппӕт Цӕгат Кавказы мидӕг фыццаг семинар. Фыццаг Ерманы хӕрзӕрӕджы йын йӕ бӕрӕгбон кодтой. Ӕмӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр фӕд ныууагъта Ӕрдоны цӕрджыты мидӕг. Уымӕ гӕсгӕ. Бирӕ фӕхъуыды кодтон, зӕгъын, цавӕр ӕрдойнаг Ӕрдоны аивады аивадӕй чи архайы ӕмӕ аивады мидӕг чи архайы, ахӕм адӕм дзы бирӕ уыд. Йе дзы мӕнӕ бирӕтӕ хъуыстгонд не систы, фӕлӕ уӕддӕр Ӕрдоны мидӕг уыдысты, нӕхи хъӕуы мидӕг уыдысты хъуыстгонд, уыдис дзы бирӕ тынг фӕндырдзӕгъдджытӕ ӕмӕ дзы ӕрдойнаг цӕгъдтытӕ уымӕн сты бирӕ. Тынг бирӕ цӕгъдтытӕ ис, кӕцытӕ адӕм уарзынц, кӕцытӕ бирӕ зарӕггӕнджытӕ сыл зарджытӕ дӕр скодтой, ӕмӕ сӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, уыдон ӕрдойнаг цӕгъдтытӕ сты, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг дӕр равзӕрстон, мӕхи зӕрдӕмӕ дзы тынгдӕр цы цӕгъдтытӕ цӕуы, уыдон. Ӕмӕ сӕ ацагътон, клип сыл скодтон, ӕмӕ уыцы клипыл дӕр куы хъуыды кодтон, зӕгъын, цы хуызы йӕ саразӕм, уӕд йӕ уӕддӕр мӕм цы фӕнд ӕрцыдис, уымӕ йӕ балӕвар кӕнон, Ӕрдонӕй цы курдиатджын фӕсивӕд рацыдис, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Училищейы ахуыргӕнгӕйӕ фыццӕгӕм курсы куы уыдтӕн, уӕд училищейы хсӕн бацахстон, уыдис дзы иу ахӕм конкурс, хуыздӕр студент, зӕгъгӕ. Мӕ уым фыццагӕм бынат бацахстон еуӕд фыццаг курсы, куыддӕр ахуыр кӕнын райдыдтой. Ӕмӕ мыл еуӕд телеуынынады передачӕ скодтой фыццаг хатт. Дыккӕгӕм курсы куы уыдтӕн, уӕд райдыдтон кусын нӕ паддзахадон ансамбль «Алан-ы». Каст фӕдӕн иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Уый фӕстӕ мӕ гӕххӕттытӕ аластон Краснодармӕ, аивады академимӕ. Уырдӕм дӕр бахаудтӕн факультет оркестрового дирижирования, уый дӕр каст фӕдӕн. Фондз азы дзы фӕахуыр кодтон. Ӕмӕ йӕ дирижированиемӕ цӕмӕ бацыдтӕ уый та? Мӕ Герман уый дӕр ӕнцонӕй уадис ӕмӕ мӕхи, стӕй дзы уымӕй зындӕр факультет нӕ уыдис. Ӕмӕ уым ӕнцон ахуыргӕнӕн дзы нӕу. Гъер мӕхи зонын ӕмӕ куы йӕ зонон, ома хай ӕнцонӕй цӕуы, зӕгъгӕ, уӕд ӕз дӕр мӕхи нӕ тыхсын кӕнын. Фӕлӕ куы зонон, ома йыл бакусын хъӕуы, бацархайын ыл хъӕуы, уӕд та кусынмӕ архайын. Ме уӕд мӕхӕдӕг мӕхинымӕр фӕзонын, адӕймаг рӕзы, йӕ аивады мидӕг рӕзы, зӕгъгӕ, мӕ уый хорз хабар у. Уӕдӕ зындӕр уый тыххӕй барӕй равдыстай. Гъо, мӕхи зонгӕй уырдӕм бацыдтӕн. Фӕлӕ фӕндырыл дӕр ахуыр кодтам, уый та уыди мӕ дыккаг специальность. Мӕ та уый дӕр фӕдӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ, нӕ? Уый фӕстӕ куы рцыдтӕн нӕхимӕ, уӕд бакуыстон бирӕ хорз къордты, кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ паддзахадон ансамбль «Алан», Ирон театры Уататы Бибомӕ уырдӕм фӕхуыдтам, уым цыппар спектаклы мидӕг архайдтон. Бирӕ актертимӕ балымӕн дӕн, бирӕ актертӕн цагътон спектакльты мидӕг. Акуыстон ахуыргӕнӕгӕй нӕ республикӕйы аивады колледжы. Уым дӕр бакуыстон, уыдис мын хорз ахуыргӕнинӕгтӕ. Абоны онг дӕр ма кӕрӕдзийы хорз ныхасӕй ӕрымысӕм. Бакуыстон театр Арвайдӕны. Уым дӕр бирӕ мизансценӕтӕм мӕхӕдӕг музыкӕ фӕцагуырдтон, бирӕ мизансценӕтӕ дзы мӕхӕдӕг фӕндырӕй цагътон. Бакуыстон тынг бирӕ зарӕггӕнджытимӕ, бирӕтимӕ цалдӕргай зарджытӕ ныффыстам Хадыхъаты Аллӕимӕ, Илурты Римӕимӕ, Сечъынаты Альбинӕимӕ, Медойты Светӕимӕ, Гӕбуты Жаннӕимӕ. Нӕхимӕ гӕсгӕ цы скӕнӕм, уый хорз вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ адӕмы зӕрдӕйӕ хъара, адӕмӕй хъуамӕ феной ӕмӕ йын уӕд адӕм аргъгӕнӕг вӕййынц. Адӕмы зӕрдӕмӕ куы бацӕуы, уӕд уый вӕййы цӕгӕй хорз. Ӕмӕ ахӕм зарджытӕ ис нӕ репертуары, уыцы курдиатджын зарӕггӕнджытимӕ ахӕм зарджытӕ сарӕзтам. Абоны онг сӕ адӕм зарынц, адӕм сӕ уарзынц, телевизорӕй сӕ ӕвдисынц. Ӕмӕ Ӕмӕ ма иу Ирыстоны, куыд ирон лӕппу, афтӕ ацыдтӕ ӕндӕр горӕттӕм, республикӕтӕм, кӕмдӕр ӕркастыты архайдтай ӕмӕ иу куыд равдыстай нӕ аивад? Хосы хабары мидӕг мӕ зӕгъын фӕнды, ис нын ис мын сӕйраг дыууӕ къорды. Уый у вокалон-инструменталон къорд Ӕфсати, стӕй уӕд трио фӕндыр, ӕртӕ фӕндырдзӕгъдӕгӕй. Ӕмӕ уыцы фӕндырдзӕгъдджытимӕ мах бирӕ ӕркаст архайдтам ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, тынг бирӕ фыццаг бынӕттӕ сластам. Цал хатты уыдыстӕм, уал хатты фыццаг бынӕттӕ сластам. Уӕлдай мӕ зӕгъын фӕнды уартӕ Мӕскуыйы 42 бӕстӕйы хсӕн фыццаг бынат сызгъӕрин майдантӕ сластам Ирыстонмӕ еуӕд. Еуӕд ахӕм стыр ӕркаст уыдис, ӕмӕ нӕхицӕн уый у, куыд ӕй зӕгъон, сӕрыстыры хос. Арӕх вӕййын фӕсарӕнты алыхуызон къордтимӕ. Аланы ма куы куыстон, уӕд тынг бирӕ рӕтты уыдыстӕм. Тынг адӕймаг сӕ хъуыды дӕр нал кӕны. Тынг-тынг бирӕ рӕтты уыдыстӕм. Уалынмӕ Ӕрдоны дӕр акуыстон иуцасдӕр рӕстӕг. Ӕндӕр кафджыты къорд уыдис. Уыдонимӕ дӕр уыдыстӕм цалдӕр хатты фӕсарӕнты. Стӕй уӕд мӕнӕ Арвайдӕнимӕ дӕр уыдыстӕм цалдӕр хатты. Фӕсарӕнты-иу Ирыстоны аивад нӕ аивад-иу уыдыстӕм. Стӕй уӕд нӕ музыкалон къорды Фсатимӕ дӕр уыдыстӕм. Ирон адӕм нӕ арӕх фӕхонынц хер бӕрӕгбонтӕ, исты ахӕм концерттимӕ ацӕуӕм. Уыдыстӕм Турчы, мӕнӕ хӕрзӕрӕджы сыздӕхтыстӕм Швейцарийӕ. Херам Кавказы мидӕг куы зӕгъӕм, уӕд та тынг бирӕ уыдыстӕм. Ирон адӕм кӕм фӕцӕрынц, уым нӕ фӕхонынц ӕмӕ аивад тынг арӕх афтӕ Ирыстонӕй дарддӕр зӕгъгӕ, куыд зӕгъӕм, афтӕ февдисӕм ӕй уым. Майор ирӕттӕ уый Турчы, зӕгъӕм, ирӕттӕ уыдон цин кодтаиккой, уый бӕрӕг у. Тынг фӕлӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ та ирон фӕндыры цагъд дӕумӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуы? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ. Уый тыххӕй мӕ сценӕйыл архайгӕйӕ залмӕ куы ныккӕсын ӕмӕ адӕймаг ӕндӕр адӕймагӕн йӕ цӕстыты куы бакӕсод дзы бирӕ цыдӕртӕ вӕййы бамбарӕн. Йемӕ цӕгъдгӕ-цӕгъдын-иу мӕхӕдӕг дӕр адӕммӕ кастӕн, цымӕ ӕмбарынц мӕ ӕви мӕ не мбарынц, зӕгъгӕ. Сӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ мӕхицӕн ахӕм ома ӕмбарынц ӕй ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Концерт фӕстӕ ма-иу бирӕтӕ ӕрлӕууыдысты ӕмӕ ма-иу фарстой, ома ай цавӕр инструмент у, кӕцӕй у, цы у. Аккордеон у ма аккордеоны хуызӕн дӕр нӕу, баян уа ӕмӕ уый хуызӕн дӕр нӕу, бандунеон уа ӕмӕ ахӕм дӕр нӕу, ома цы у, кӕцӕй у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу сын йӕ дзырдтон, стӕй сӕм диссаг кастис, ома ахӕм гыццыл уӕвгӕйӕ дзы уыйас хъӕлӕс, уыйас хъӕрӕй куыд цӕгъды, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын-иу ӕй радзырдтон, ирон фӕндыр Ирыстоны тыххӕй сын-иу радзырдтон, хер-иу афтӕ тӕлмацгӕнӕг нӕ уӕлхъус куы фӕцис, уӕд-иу ныхас кодтам. Ома афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дунейы адӕмтӕй се ппӕты зӕрдӕтӕм дӕр ныххизы, нӕ, уыцы зӕлтӕ ирон фӕндыр, ирон зарӕг, ирон музыкӕ, мӕнмӕ гӕсгӕйӕ, дунейыл ахӕм адӕмыхатт нӕй, мӕ уый чи нӕ бамбара. Уый тыххӕй мӕ ирон цагъд йӕхӕдӕг ахӕм цыдӕр ӕнахуыр ӕнкъарӕнтӕ дзы вӕрд ис йӕ хуылфы ӕмӕ сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ чи фӕндыр бамбардзӕн. Уӕздан симд ахӕссы дунемӕ фидиуӕг Ирӕй, Ирон симд ссудзы алкӕйы риуы цӕхӕр. Уый махӕн фыдӕлтӕй баззади намысы кадӕн, Нӕ зӕрдӕты фидауц балцы куы вӕййӕм, уӕддӕр. Расимут, фӕсивӕд, рацӕут симдмӕ уӕ ходӕн, Байтаут уӕ хӕрзтӕ, бакӕнут Ирӕн лӕггад. Адӕмы хӕзна у хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонӕн, Уӕздан у нӕртон симд фыдӕлты фарны мӕ кад. Куыд рӕсугъд кафут, куыд! Ай уӕ цӕрӕнбон бирӕ рбауа! Ӕнусон къӕдзӕхтӕн сӕ кады рагондӕр таурӕгъ, Нӕ кӕмтты суадӕттӕн ӕхсидгӕ доны сыр-сыр. Нӕ хӕстон лӕппуты тохы уӕлахизы зарӕг, Нӕ уӕздан чызджыты уалдзыгон зарӕг фӕндыр. Расимут, фӕсивӕд, рацӕут симдмӕ уӕ хонӕм, Байтаут уӕ хӕстӕ, бакӕнут Ирӕн лӕггад. Адӕмы хӕзна у хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонӕм, Уӕздан у нӕртон симд фыдӕлты фарн ӕмӕ кад. Симд, фӕсивӕд, симд! Тымбыл кафтӕй, къӕрцц-къӕрцц симдӕй. Хай! Ай уӕ цӕрӕнбон бирӕ рбауа! Ӕрсадзы къахфындзты рахиз сӕрыстырӕй хъазтмӕ, Цӕргӕсау атӕх уӕлӕрвтӕм дӕ фӕндаг фӕрныг. Ӕрцӕгъдут фӕндыртӕ, кафӕджы ауадзут размӕ, Нӕртон симдӕсӕг у аивады фидар мӕсыг. Расимут, фӕсивӕд, рацӕут симдмӕ уӕ хонӕм, Байтаут уӕ хӕрзтӕ. Къоста бакӕнут Ирӕн лӕггад. Адӕмы хӕзна у хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонӕм, Уӕздан у нӕртон син фыдӕлтӕ фарны мӕ кад. Нӕртон симд, уӕздан симд, фыдӕлты фарн ӕмӕ кад. С Сосланом Дзуцевым мы работаем уже несколько лет. На сегодняшний день я могу сказать, что Дзуцев один из талантливейших музыкантов нашей республики. И, наверное, не только в нашей республике, я с уверенностью могу об этом сказать. Я просто вот горжусь, вот как осетинка я горжусь, что в нашей республике есть такие талантливые люди. Это о нем. А то, что касается нашей совместной работы, мы очень плодотворно работаем. У нас обширный репертуар, огромный репертуар. За то время, за тот период времени, который мы работаем вместе, очень много появилось новых песен, очень много таких песен, которые были когда-то уже. С Сосланом Дзуцевым очень легко работать. Во-первых, потому что он талантливый парень. Во-вторых, у нас какое-то единодушие. Вот мы одинаково слышим, одинаково воспринимаем, и это нам очень помогает в нашей совместной работе. Сосланӕн йӕ фӕндыры цагъд афтӕ зӕрдӕмӕцӕугӕ у, зӕрдӕмӕ хъары ӕмӕ йӕ ӕнӕбауарзгӕ нӕй. Иумӕ иу цалдӕр зарӕджы дӕр ныффыстам ӕмӕ йемӕ тынг ӕнцон у кусын. Фыццаджыдӕр уый зӕгъинаг дӕн, ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй кусы. Кӕд цӕгъды, уӕд цӕгъды, ӕнӕбары нӕ кусы ницӕуыл. Афтӕ дӕр вӕййы, гыццыл ма фӕлӕуу дӕ фӕндырдзагъдӕй, ӕз бафӕлладтӕн, ды ма гыццыл фӕлӕууӕм, зӕгъгӕ. Йӕ къухы фӕндыр ис. Мӕнмӕ афтӕ мӕм кӕсы, хсӕвӕй-бонӕй йӕ къухы уыцы фӕндыр ис. Ӕмӕ йын бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ къухы бафтыдис. Ӕрдз ын радта курдиат, фӕлӕ ма курдиатимӕ куыстуарзондӕр куы уай, уӕд адӕймагӕн йӕ къухы бирӕ бафты. Гъер Сослан уыдонӕй иу у. Премьера песни. Музыка Сослана Дзуцева, стихи Ахшара Чеджемова. Амонды фӕндаг. Амонды фӕндаг мӕн хоны цардмӕ, мӕн хоны цардмӕ, гъей. Ӕдзух дӕ сурӕт лӕууы мӕ разы, лӕууы мӕ разы, гъей. Мӕ уды цинӕй тӕхын уӕларвмӕ, цӕй амондджын у, дӕу цы чызг уарзы, гъей. Мӕ уды цинӕй тӕхын уӕларвмӕ, цӕй амондджын у, дӕу цы чызг уарзы, гъей. Ды кӕм нӕ вӕййыс, ӕз уыцы хъазты, ӕз уыцы хъазты, гъей. Мӕ фӕндырдзагъдӕй мӕ катай сурын, мӕ катай сурын, эй. Куы мӕ бафӕрсынц, уӕддӕр кӕй уарзыс, ирон фӕндырӕй дӕ ном сдзурын, эй. Куы мӕ бафӕрсынц, уӕддӕр кӕй уарзыс, ирон фӕндырӕй дӕ ном сдзурын, эй. Сосланимӕ мах бакуыстам цалдӕр зарӕгыл. Адӕммӕ рахастам ныр дыууӕ зарӕджы. Зарджытӕ нӕхимӕ цӕуын ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг зарӕг Амондджын хӕдзар. Мӕнмӕ гӕсгӕ Сослан йӕ аив цагъдӕй зарджытӕ ноджыдӕр срӕсугъддӕр кодта. Стӕй мӕнӕн дӕр ӕхсызгондӕр у афтӕмӕй зарын, йӕ рӕсугъд фӕндырдзагъд ын куы фехъусын. Трио фӕндыримӕ рауагътой тынг рӕсугъд диск. Уыцы диск балӕвар кӕнӕн ис фӕсарӕнты дӕр, алы ран дӕр ӕмӕ цӕмӕй адӕм фехъусой, ирон фӕндыр куыд рӕсугъд у ӕмӕ ирон фӕндырӕй куыд рӕсугъд цӕгъдынц. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ма Сослан ахӕм бирӕ рӕсугъд цӕгъдтытӕ ацӕгъда ӕмӕ сӕ адӕмӕн балӕвар кӕна. базыртыл цы хъӕумӕ хӕссы, уым ацы бонмӕ мӕ ныййарӕг мад ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕвӕццӕгӕн, абон дӕ дӕ фыды мад у тынг сӕрыстыр, нӕ? Дӕ цагъдӕй? Раст куы зӕгъон, уӕд хаттӕй-хатт афтӕ дӕр акӕны. Ус цагъд дын хорз нӕ уайы, зӕгъгӕ, уӕртӕ мӕхӕдӕг ӕй хуыздӕр фӕцӕгъдын, зӕгъгӕ, афтӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр, куы йӕм байхъусай йӕ цагъдмӕ, уӕд тынг рӕсугъд цӕгъды. 97 азы йыл цӕуы. Ахӕм кары адӕмтӕ бирӕ нал ис. Цӕрджыты хсӕн ахӕм кар бирӕ нӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зоны бирӕ рагон цӕгъдтытӕ, бирӕ зоны рагон ӕгъдӕуттӕ, хорз зоны йӕхи взаг, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ цагъд дӕр ӕндӕрхуызӕн у, Хериус хабӕрттӕ кӕй зоны, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ куы фӕцӕгъды, уӕд афтӕ хаттӕй-хатт йӕхӕдӕг ӕрынкъард вӕййы, ӕмӕ мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма бирӕ-бирӕ цӕуылдӕрты ахъуыды кӕны, йӕ цард куыд уыдис, цы уыдис абоны онг, йӕ царды цытӕ сарӕзта, цытӕ йын бантыстис, цы йын нӕ бантыст. Йодом афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма иууылдӕр афтӕ йӕ цӕсты уӕлхъус ауайынц, ӕмӕ уый цыма йӕ цагъдӕй фӕдзуры. Ӕмӕ дзы уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ вӕййы, уыйбӕрц хӕр ӕппын хуымӕтӕг цагъд куы кӕна, уӕддӕр мӕнӕ цыма ныхас кӕны, цыма дзыхӕй дзуры, афтӕ вӕййы. Мӕ уый Абоны онг дӕр цӕгъды, нӕ? Цӕгъды абоны онг дӕр. Абоны онг дӕр йӕ фӕндыр хаттӕй-хатт йӕ бон йӕ хъӕбысы ӕрвӕрын дӕр нал вӕййы. Ӕз куы вӕййын, уӕд ын ӕй мӕхӕдӕг сӕвӕрын йӕ хъӕбысы ӕмӕ йӕ цуры сахатгай фӕбадын. Фӕлӕ афтӕ йӕ фарсмӕ вӕййы, зӕгъӕм, йе сынтӕгыл, йе бандоныл. Мӕ афтӕ йӕ фарсмӕ сӕвӕры ӕмӕ дзы афтӕмӕй фӕцӕгъды. Йӕ зӕрдӕ уыйбӕрц агуры ирон цагъд, ирон фӕндыр уыйбӕрц уарзы. Нӕхимӕ куы рбацӕуын, йе фӕсконцерт кӕнӕ фӕскуыст, йе фӕлладӕй, тынг фӕлладӕй куы рцӕуын, уӕд мӕм ӕрмӕстдӕр иу фӕнд вӕййы. Рӕвдздӕр искуы рхау, мӕ ныффынӕй у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд мӕ фӕндыр дӕр афтӕ ӕд сумкӕ искуы рывӕрын. Мӕ мӕм уӕд ӕрбацӕуы мӕ мын афтӕ акӕны: Сослан, дӕ фӕндыр пъолыл ма вӕр. Уый гас у, гас, уый пъолы вӕрӕн нӕй, уӕртӕ бандоныл сывӕр, зӕй нӕ фӕразын дӕр ӕй мӕхӕдӕг сисин, зӕгъгӕ. Йе рфӕндырмӕ йӕм ахӕм ӕнкъарӕн ис. Диссаг у. Диссаг у. Мӕхимӕ дӕр фӕкӕсы тынг диссаг. Стӕй Ӕмӕ йӕ уый цӕгъдтытӕй дӕр, стӕй йӕ дӕхӕдӕг цы цӕгъдыс абон онг, уыдонӕй дӕ зӕрдӕмӕ, дӕхи зӕрдӕмӕ дзы уӕддӕр фылдӕр, тӕккӕ фылдӕр чи цӕуы? Мӕ мӕ афтӕ арӕх фӕфӕрсынц, фӕлӕ йӕ мӕ бон зӕгъын никуы вӕййы. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ гъер зӕгъӕм, мӕнӕ гъер фӕндыр райстон мӕ мӕнӕ гъер цы цӕгъдын. Гъеуӕд уымӕй фылдӕр ницы уарзын. Гъер иннӕ цагъд куы райдайон цӕгъдын, уӕд та уыцы цагъдӕй фылдӕр ницыуал уарздзынӕн. Гъер мӕнӕ зарӕггӕнджытимӕ дӕр афтӕ у. Гъер зарӕггӕнӕгӕн куы цӕгъдон, мӕнӕ гъер тӕккӕ зӕгъӕм иуӕн цӕгъдын, уӕд уымӕй фылдӕр мӕ царды мидӕг никӕй уарзын ӕз. Мӕ гъер цы зарӕг кӕнӕм, уыцы зарӕгӕй дӕр мын уарзондӕр ад зарӕг нӕй. Гъер зӕгъӕм иннӕмӕн куы райдайон цӕгъдын, уӕд та уымӕй фылдӕр никӕй уарздзынӕн. Мӕ хъуамӕ афтӕ уа, кӕимӕ кусыс ӕртӕккӕ, хъуамӕ де нкъарӕнтӕ, дӕ зонындзинӕдтӕ, дӕ уды зӕгъӕнтӕ хъуамӕ иууылдӕр хёцуетмӕ. Мӕ уӕд зарӕгӕй дӕр исты рауайы, хё цагъдӕй дӕр цыдӕр рауайы, уӕд ӕй адӕм дӕр бамбарынц. Адӕймаг, зӕгъӕм, цыфӕнды артист дӕр, йе зарӕг уа, йе цагъд уа, йе цыфӕнды, йӕ удӕй дзы куы ницы бавӕра, уӕд ӕй адӕмӕй бамбарынц. Хӕй ницы вӕрд дзы ис, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ уӕд нӕ айсынц. Фӕлӕ дзы мӕнӕ исты куы бавӕра, цӕмӕй афтӕ вӕййы, уый нӕ зонын, фӕлӕ алы хатт дӕр иумӕ дыууӕ хатты ӕвдисӕнтӕ нӕ уыдис мӕ ныхӕстӕн. Куы бавӕрай цыдӕр, уӕд уӕд ӕмдзӕхдӕр ӕндӕрхуызӕн фӕкӕнынц адӕм. Аивад у ӕгас дун-дунейы рӕсугъддзинад ӕмӕ у иумӕйаг ӕппӕт адӕмтӕн. Дзуццаты Сосланы дӕсны ӕмӕ аив фӕндыры цагъд дӕр кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа алы бӕстӕты, ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн нӕдӕр аивад иртасджыты, нӕдӕр хуымӕтӕг адӕмы хсӕн. Ирыстоны та йӕ уарзынц се ппӕт дӕр стырӕй, чысылӕй. Ахӕм артист ис схонӕн ӕцӕг адӕмон, ӕппӕт адӕмы зӕрдӕтӕ чи рухс кӕны, уый. Фӕлӕ нӕм диссаг уый фӕкаст, ӕмӕ Сосланы ӕрдхӕрӕны сфӕлдыстадӕн абоны онг нӕ республикӕйы официалон ӕгъдауӕй нырма аргъгонд кӕй нӕма рцыд, уый. Сосланӕн йӕ курдиат у Хуыцауӕй лӕвӕрд. Уый зӕрдиагӕй, ӕнӕрыцойӕ, йӕхиуыл науӕрдгӕйӕ лӕггад кӕны ӕмӕ кӕндзӕн йӕ уарзон Ирыстонӕн. Фӕлӕ махӕн та не хӕс у цӕстуарзонӕй, сыгъдӕгзӕрдӕйӕ аккаг рӕсугъд аргъ скӕнын нӕ аивады бӕрзонд цӕхӕркалгӕ стъалыйӕн.